Imagine Majan Tati Kyanurim Kyararu Manu Goyan Tati Kyanurim Kyararu Manu Goyan Tati Kyanurim Kyararu Manu Goyan Kupi Vireta Uli Jena Oraru Kiritam pudijena orar manu goyan ei kudak nanopita tada daviyum tago kawa kore inisita vedadia edil bare manusuta elada de elada. Mas já não é muito fácil. É cuidar, não pita.
أبصر شو أبصر.